Dolamara Northern Range angkangpi Diring Forest Sub Beat keparlo Karbi Anglong Gileki Kohora Bagori Inglene Pathar alom inglong longle aron re pen kiphur theklonglor tame forest atum ketheklongle chekrongden. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Northern Range keparlo jasemet Diring Forest Sub Beat along ingnam raikom saikhi dokok aphi tame Gileki Kohora Bagori Inglen Pahar Karbi Anglong alongle aron re pen joparni longle kiphur panghumon anpin. Aphi tame forest atum thekdun longle ason pamanden. Tangte laso along matlo adai kedo. Karbi Anglong lake Ser Anglong pusi hokponlo. Tangte laso along Dolamara Forest Northern Range pen kithikpon Diring Forest Sub Beat bidamkok aphi tame Karbi Anglong alongle jasemet Gileki Kohora Bagori Inglen Pathar inglong alongle kiphur kanghu long aret ke Tibok Terai Sub Beat avedetlo ma? Mate Diring Forest saikhi atum joijoi pen tangka cho-endam joijoi dokok ma pusi penang an havar arat atum chaijupon ingti. Lapen laso along tongsekot pen asai abang ingtonponvek nangji pusi Diring Kohora Bagori Inglen Pathar lapen Gileki ahavar kedo arat atum pen choningripon ingti. হয় চাওক, আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে বা কাজিৰঙাবাসী ৰাইজে সচেতন হৈ পেলাই সদায় এষাৰ কৈ আছোঁ যে কোনো কাৰণতে উন্নয়নৰ নামত ধ্বংস হ'ব নালাগে। কিন্তু আমি দেখিবলৈ পাই আছোঁ যে কিছুমান অসৎ ব্যৱসায়ীৰ মানুহৰ কাৰণে আজিৰ তাৰিখত পাহাৰটো, যিটো আমাৰ কাজিৰঙাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ বিপৰীত দিশে থকা আমাৰ কাৰ্বি আংলং পাহাৰটো, সেই পাহাৰটো দিনক দিনে খান্দিবলৈ এক প্ৰচেষ্টা কৰি আছে আৰু কৰি আছে, ইতিমধ্যে খান্দি আছে। যিটো খান্দি পেলাই আজিৰ তাৰিখত যিখন আমাৰ কঁহৰাৰ মূল নদীখন আছে, যি নদীয়ে গৈ কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ ভিতৰত প্ৰৱেশ কৰিছে, সেই কাজিৰঙাৰ আপোনাৰ যিখন নদী আছে, সেই নদীখনৰ পৰা ইমানেই ভাবুকি সৃষ্টি কৰিছে, যিটো পাহাৰ খননৰ ভিতৰত শিল খনন কৰি পেলাই, মাটি খনন কৰি পেলাই তাত এনেকুৱা এটা অবৈধ সৃষ্টি কৰিছে, য'ত কাজিৰঙাৰ এটা ভাবুকি সৃষ্টি হৈছে। Ahok alamlo lake meghini theklonglo, athema ilitum Sixth Schedule area, ilitum ke Karbi Anglong area ke Sixth Schedule. Lasi laso aphuthak abangke bangphutin tame dak arong alom tame rong asar pen chenglok kadokave kacherai nangkomji aphansi ilitum ke nangkok. Lasi lason thak kephur bom ke kepon bomlang pulote ilitum abangke ansose si elongle mukha ke kavedetpo. Athe itum border ahoi, non matame itum akesung abangke chenglok pen akesung si nanglerok ko la-an alongle kephur pon bom kepon bom akejoi pen kepin bom ke haladak kedo arat, hadak kedo agaonbura atum arong asar sitame a-GB atum sitame labangke chelang nangji pusi neli ahin pen pachinilo. Tangte nanglitum la Dolamara Range atum aphan kopilo pu-ikpo? La alanglitum ta kopi koson ne a-duty keklem bom pusi pu sitame alanglitum tangka poisa tong kecho-en bom ne, laso manage bomlo ne, laso abangsi dokok tahai pu la range forest atum sitame. News report, Karbi Anglong Live.